Da Citolo di Giacomo. Gala. Un artista! Oh no! Ma tira, porca boia! Putana troia! Cambio nella Triestina. Noceti Riccardo al posto di Venturi.